Täna päikselisel, kuid jahedal teisipäeval tänati Pirita jahtklubi klubihoones 6. aastat Eesti Olümpiakomitee ja Kultuuriministeeriumi algatusel Maarjamaa spordisõpru ehk 10 inimest või ettevõtet, kel südameasjaks toetada spordi ning liikumisharrastuse valdkonda üleriigiliselt või kohalikul tasandil. Minul circa 50% eelarvest on erasponsorite poolt tulenev, et olen hästi tänulik neile ja ülitore, et Eestis on nii palju ettevõtteid ja ettevõtjaid, kes neid sporti hindavad ja kaasa elavad. Laureaatidele ulatati kätte raamitud aukirjad ning kunstnik Kalli seina klaaskultuurid. Õhkonda rikastasid hõrgud toidud ja Marko Matvere lauluhääl. Armas nägin meenutan sind ikka, su testament must tegi äkki rekka. Oh darling, happy days will now begin. Firmadest tõsteti tänavu esile 8 tegijat. Swedbank, Euronics, Eesti Pagar, Lemex Grupp, Invaru, Conesco, Europark ning EHL Profiles. Aga ma tean, et on ka päris palju neid, kes tõepoolest ei tahagi oma nägu kuskil väga näidata, aga see ei tähenda, et nad ei ole olemas. Ja see muide ei tähenda ka seda, et ka teie ei oleks meie mõtetes täna, isegi kui te täna ei ole siia tulnud või üleüldse olete öelnud, et te ei taha, et teie kõrvad mõne sportlase edu tagant paistaksid. Neid meil on ja ma ütleksin ka sellele nähtamatule kogukonnale suure aitäh. Isikuliselt pälvisid austusavalduse edukad ettevõtjad ja pikaaegsed sporti panustajad Oleg Kross ning Urmas Sõõrumaa. Kusjuures Sõõrumaa oli vahemikus 2016 kuni 2024 EOK president ja ühtlasi ka spordisõbra traditsiooni üks autoritest. Mulle endale meeldib see, et sa panustad ja sa ka naudid arengut, aga spordis tuleb arengut tihtipeale 10-20 aasta jooksul. See päris tulemus. EOK juht Kersti Kaljulaid nimetas enda kõnes sääraseid sporditoetajaid korduvalt metseenideks. Nii nagu meil on pillifond, kuhu panustavad inimesed selleks, et saaks pille, ja meil on hästi palju toetajaid kõikvõimalikel kultuuriüritustel, on meil väga palju ka toetajaid spordiüritustel, nii et teie oletegi meie kõikide haerude, pallide, saalide, suuskade fond. Raha Eesti spordis on teadupoolest napp ja tihti tuleb ühte meepotti jagada mitmel suul. Urmas Sõõrumaa, kes on aidanud edendada näiteks Eesti edukaima naismaadleja Epp Mäe või talisportlase Henri Sildaru karjääri, lausub, et olukorras, kus Eesti spordis rahakülvi ei eksisteeri, peab vahendite kaasamisel olema rõhuasetus sõnal kogukond. Kui me vaatame, mis mujal maailmas toimuvad, siis kõige paremad on ikkagi, või kõige edukamad on raha kaasamisel need, kes suudavad kogukonna liita, oma fännklubi. Et kui fännklubi tunneb ennast selle klubi või selle liidu või selle spordiedu osana, no siis küllap ta panustab ka pikki aastaid rohkem.